Tere päevast! Veel Oti ettekandele tagasisideks, et need lahendused, mis täna on siis riik kasutusele võtnud, et need on paraku nüüd siiamaani olnud tegelemine tagajärgedega. Aga nagu te nägite, et seesama teksta dokumendiregistri kontekstis tegelikult võimaldab väga hästi ka selliseid olukordasid ennetada. Et selline teave, mis täna ikkagi suurte silmapaaride jaoks mõeldud ei ole, et see teave ka siis lokaalseks jääks. Aga nagu öeldakse ja selline kõnekäänd on, et ka seisev kell näitab vähemalt 2 korda päevas õiget kellaaega ja selleks, et ta ülejäänud aja seda õiget aega näitaks, tuleb ju kella eest hoolitseda. Ja võib-olla minu tänane soov selle pooltunni raames teile ongi, et me võib-olla hoolitseksime oma teadmiste eest ja tuletaksime meelde mõned põhitõed, mis puudutab siis neid samu olukordasid, et kui nüüd andmetega on läinud midagi valesti, on juhtunud midagi sellist, mida juhtuda ei tohiks, et mis see käitumismudel siis täna on. Et kuidas asju teha niimoodi, et Andmekaitse Inspektsioon väga kurjaks teie peale ei saaks ja võib-olla ka siis inimesed, kelle andmed on moel või teisel ohtu sattunud, saaks siis sellest ikkagi teada ja saaksid ka vajadusel siis ise teatud selliseid abinõusid kasutusele võtta, et asjad ja tagajärjed nende jaoks võimalikult väikse kahjuga oleks. Üsna palju on jätkuvalt sellist diskussiooni, et meil on ühelt poolt andmekaitse ja teiselt poolt siis IT-inimesed räägivad, et nemad istuvad selle infoturbe või küberturbe poti otsas. Ja et justkui need kaks medali külge elavad teinesest sõltumatult iseseisvat elu. Et kui lihtsustatult läheneda, siis meeldejätmiseks ju ongi 2 lähenemist. Ehk siis andmekaitse üldjuhul ütleb ja paneb paika selle maastiku, mida, millisel juhul, kuidas on lubatud andmetega teha. Ja nüüd siis see IT pool, ehk siis see infoturve, küberturve tänasel päeval, eks ole, moodsas sõnas, on siis see, mis siis peaks siis selle korraldusliku poole garanteerima. Et on need siis organisatoorsed või füüsilised või ka sellised tehnilised meetmed, et need andmed siis ka vastavalt nende mudelite ja reeglite järgi saaks kaitstud. Ja kui me nüüd vaatame isikuandmete kaitse üldmäärust, siis see õigusakt on küll selliste tehniliste infoturbe meetmete osas üsna napp. Aga siiski, kui natuke nüüd mõtestada ja vaadata kas või neid 3 klauslit, mis seal toodud on, siis see on kogu selle andmetöötluse selline kaitse fundament ja baas, eks ole. Ja ma mõne hetke pärast nendest võib-olla terminitest, kes igapäevaelus võib-olla ei ole väga selle kõhu poolega kursis ja seda kaitseraamistikku ei pea ise rakendama, et siis ma natuke selgitan neid termineid ka. Aga ma väga tahaks rõhutada sellele teisele punktile, sest see teine punkt on täna see, mille selline vajakajäämus või puudused ongi eelkõige põhjustanud suurt pealvalu nendele juhtudele, kui ettevõtted on näiteks täna tabanud sellised teenustõkkerünnakud või lunavararünnakud, mis tähendab seda, et juurdepääs andmetele on täielikult halvatud. Ja kui ei ole toimunud seda süsteemset varundamist kogu aeg, siis tegelikult ongi ju see oht, et teie jaoks need andmed võivadki jääda kaotsi. Sest see lahendus, mida need ründajad teile kõigile ja meile välja pakuvad, et makske raha ja te saate andmed lahti, seda lahendust tegelikult me riigina täna ei toeta. Me ütleme, et neid rahanõudeid ei tohiks maksta ja need dekrüpteerimislahendused moel või teisel ikkagi tekivad. Aga selleks, et sellest olukorrast tollel hetkel kohe välja tulla, on hästi oluline, et see varukoopiate pidamine oleks tagatud. Ja see on tegelikult ka siis õigusakti tasemel täna väga selgelt kirja pandud. Ja loomulikult see 3. pool, treenimine, harjutamine, testimine, et ilma selleta ei saa, sest et kui me oleme täna teatud sellised abinõud rakendanud, siis me peame
neid ikkagi mingi aja pärast uuesti nagu läbi mängima. Sest need ründe sellised vektorid või oskusteave, kas või kui me mõtleme sellist pahatahtlikku tegevust meie suunas, et me saaks andmetele ligi, see nutikus kasvab kogu aeg. See nutikus kasvab kogu aeg ja seetõttu võib-olla need põhimõtted, mis me nagu oleme täna rakendanud, need on võib-olla tegelikult poole aasta pärast täiesti ülekavaldatavad. Ja seetõttu nagu võib-olla teine suke märksõna sellest slaidi pealt on see, et ikkagi, kui te olete nagu vastutavad kogu selle andme- ja teabemajanduse eest oma valdades, linnades, et siis ikkagi püüdke hea selle eest seista, et sellised aeg-aegsed sellised reeglite ülevaatamised kuidagi oleks teil läbivalt protsessi sisse kirjutatud. Sest muidu ongi see, et me lihtsalt tegeleme kogu aeg tagajärgedega, see on nagu doping ja dopingukontroll, et üks pool on kogu aeg kellestki nagu sammu võrra ees. Et püüame siis seda sammu nagu võimalikult nagu väikseks teha, et need dopingu nii-öelda väljatöötajad, et nad ei oleks meist nii palju ees. Nüüd, need 3 märksõna tõenäoliselt on teile tuttavad, aga need on siis põhimõtteliselt juurdepääsu tagamine andmetele selleks volitatud isikutele õigel aegselt, nii-öelda selle tervikluse tagamine, et keegi andmed volitamata ei muudaks, ja 3. on siis see konfidentsiaalsus, mida me siis võib-olla igapäevatöös tagame sellega, et millistel nii-öelda töötajatel, teenistujatel, millistel andmetel siis ligipääs on või ei ole. Ja ka väljaspoolt maja samamoodi, eks ole, et kui on ikkagi AK-teave, siis AK-teave peab ka nagu päriselt selle dokumendiregistri vaates olema AK, mitte niimoodi, et see asi kuidagi tundub, et on AK, aga kui me vaatame näiteks dokumendiregistri välist vaadet, siis ikkagi see dokument on kõigile nähtav. Ja selleks, et sama seda käideldavust tervikluks konfidentsiaalsust ju tagada, on jällegi lihtne meelde jätta 3 sellist rusikareeglit või põhimõtet. Et need on siis organisatsioonilised, see on kõik see, mis puudutab, eks ole, teie töökorraldust. See on see, mis te dokumenteerite, lepite vallas, linnas kokku, et vallavalitsuses, et millistele dokumentidele, sarjadele, kaustadele, kui need veel paberkujul täna on, et millistele kaustadele on juurdepääs, kellel on, eks, et te tagate need kokkulepped, et kuidas siis nii-öelda infotehniliselt, kellele millistele registritele, infosüsteemile on ligipääs, kellel ei ole, ja hästi oluline on ka see, et te lepite ikkagi kokku just need samad põhimõtted, teatud sammud, et need andmed on varundatud, et toimuks ikkagi ka see logimisprotsess, et juhul, kui midagi läheb valesti, et teil oleks võimalik ka enda jaoks neid tõendeid koguda. Et saada aru, et kes siis mida on teinud ja kas tal siis tollel hetkel tulenevalt tööülesannetest see õigus oli või ei olnud. Siis teine pool on puhas selline, ütleme tehniline või füüsiline perimeeter, eks ole. Et see, kuidas te omal nagu hoonet kaitsete, kuidas te ruume kaitsete, eks ole, et see on nagu hästi lihtne ja arusaadav, et sellel ma pikemalt ei peatu, aga just see, mille nii-öelda haavatavus on aastatega üha rohkem kasvamas, ongi kogu see nagu infotehniline pool. Ehk siis identiteedihaldus, eks ole, autoriseerimine, õigused, kogu see läbiv nagu baashügieen, mida infoturbe inimesed nimetavad, et see oleks nagu tagatud. Hästi oluline, eks ole, rõhutan ka siin täna kõikvõimalikud turvapaigad, turvauuendused, et näiteks kui ma toon näite, riigis hiljuti, mitte hiljuti, aga see oli siin võib-olla aasta-poolteist tagasi, oli ühe ministeeriumi haldusalas suur selline AK-dokumentide avalikustamine, eks ole. Ja seal haldusalas on õppeasutused. Ja mis on nagu ühes mõttes on hea, on see, et nendele õppeasutustele täna pakutakse seda tsentraalset dokumendihalduslahendust, eks. Et kui seal nüüd nii-öelda hoida see asi korras, siis tegelikult see hügieen või see korrektne toimimine laieneb automaatselt väga paljudele need asutustele. Et ma tean, et omavalitsustel on ju samamoodi täna küll erinevaid dokumendiregistrid, aga siiski, neid on võib-olla 3-4, ja kus on siis selline nii-öelda arendaja või haldaja,
kes nende asjadega tegeleb. Et igal juhul, kui te võtate midagi majavälist kasutusele, siis ärge usaldage ainult sõna, vaid ikkagi võtke, paluge esitada kõik need dokumendid, mis annavad teile selguse, kas või juba selles osas, et ega näiteks teie dokumendiregister nii-öelda dokumentide menetlemisel või e-kirjade väljasaatmisel ei kasuta näiteks kolmanda riigi mingisugust alamteenuste komponenti. Jällegi hiljutine näide, ühe dokumendiregistri kontekstis tuli välja, et seal oli kasutusel Ameerika Ühendriikide üks teenusepakkuja, kellel oli sisuline nagu juurdepääs asutustest välja saadetavatele dokumentidele. Ja kui me mõtleme, et Ameerika Ühendriik, kolmas riik ja kuna see andmekaitse kilbi ehk see privacy shield'i kontseptsioon lasti ju ka hiljuti auklikuks, et siis jällegi, aga lõpuks näpuga tullakse ju teie peale näitama, mitte selle ettevõtte peale, kes teile seda dokumendiregistri teenust pakub. Nii et alati tasub üle kontrollida ja usaldada ja teil on ju ka majas kas endal sellised IT-inimesed või te kasutate allankena teenust, ostate sisse, et igal juhul nagu valgustage ja paluge neil neid asju nagu kontrollida. Et ärge võtke nagu selliseid musta karbi tooteid vaikimisi kasutusele, ilma et te tegelikult üldse ise saaksite aru, mis seal sees toimub ja kes on need pooled, kes võivad olla üldse kogu selles andmetöötlusprotsessi kaasatud. Nüüd teine pool, mis võib-olla on ka Eestis natukene niisugust segadust nagu asutuste ettevõtete vahel nagu tekitanud, on see, et ühtepidi meil on Eestis, eks ole, Riigi Infosüsteemi Amet, küberturbeasutus, väga auväärne, kes nagu seisab selle eest, et kogu Eesti selline domeeniruum oleks ikkagi pahalastest puhas ja võimalikult varakult ikkagi neid intsidente tuvastada. Ja teatavasti on, eks ole, üks selline jällegi seadus, küberturvalisuse seadus, ehk olete kuulnud ka seda, mis siis teatud juhtumi realiseerumisel paneb nagu kohustuse siis Riigi Infosüsteemi Ametit teavitada. Ja teistpidi on olemas siis isikuandmete kaitse üldmäärus, mis siis on sätestanud sellise protsessi, et kui midagi on isikuandmetega läinud valesti, et siis tuleb teavitada Andmekaitse Inspektsiooni, ja teatud juhtudel ka inimest. Ja kui te nüüd nagu vaatate seda küberintsidenti olemust ja isikuandmetega seotud rikkumise olemust, siis need on oma sisult tegelikult täiesti nagu sarnased asjad. Et lihtsalt erinevus on nüüd selles, et ühel juhul võib-olla asutus vaatab nagu kogu selle intsidendi toimet asutusele, tagajärge, mõju, võimaliku nagu kahju, siis isikuandmetega seotud rikkumine on siis selline käsitlus, et kui inimene nüüd sellest konkreetsest intsidendist võib saada mingit kahju, on tal sellest intsidendist mingi negatiivne mõju. Et sellel ma mõne hetke pärast peatun ka nagu pikemalt. Ja kui nüüd on midagi läinud halvasti, et siis justkui täna on kaks sellist teavituskohustust. Et ühel poolt on, eks ole, Riigi Infosüsteemi Ametile ja teiselt poolt ka Andmekaitse Inspektsioonile. Et nüüd tulevikku silmas pidades ma arvan, et need asjad kuidagi nüüd võivad sulanduda kokku. Et organisatsioon, kellel on midagi juhtunud, et ta näiteks saaks ühe teavitusega põhimõtteliselt siis mõlemal asutusele selle teabe anda, et ei pea nagu genereerima kahte erinevat teavitust oma erineva vorminõuetega ja nii edasi. Nüüd võib-olla tuletame siis ka meelde veel, et kui nüüd juhtub midagi isikuandmetega, et kuidas täna see teavituskord siis on nagu ette nähtud. Alati selle intsidendi raporteerimise osas on siis kohustus selle vastutaval töötajal. Et kui teil on täna erinevaid koostööpartnereid, erinevaid teenuseid, kes siis võib-olla teie infosüsteemiga haldavad, hoiavad üleval volitatud töötlejad, siis selle teavituse juhtumi korral peate ikkagi nagu teie tegema. Jah, on võimalus, et kui te olete leppinud kokku, et ka volitatud töötlejal teatud juhtumite puhul on õigus kohe otseteavitust teha, aga üldiselt see reegel on selline. Nüüd, mis on hästi oluline,
ja jällegi, mida aeg-ajalt küsitakse, nii nagu meie, ütleme siis isikuandmete intsidendi puhul ja selle küberintsidendi puhul on see, et sellel andmetöötajal või organisatsioonil on eelnev selline kaalutlusõigus. Ehk siis nagu mitte automaatselt kõik, mis läheb halvasti, ei kuulu teavitamisele, vaid nagu oli selle küberintsidendi puhul, kui sellel on oluline mõju organisatsiooni tööle, siis sarnaselt nüüd isikuandmetega seotud rikkumise või intsidendi puhul on siis see kriteerium, et kas see intsident võib inimesele ka sellist arvestatava tõenäosusega sellist negatiivset tagajärge põhjustada. Ja alati, kui midagi juhtub, siis te kõigepealt nagu hindategi seda, et mis on selle juhtumine nüüd võimalik tagajärg inimesele. Et näiteks kui e-post on lekkinud ainult e-posti aadress, selgub, et ametnik näiteks saatis dokumendid välja, adressaatideks oli näiteks seal 20 e-posti aadressi ja ta saatis nad niimoodi, et need aadressid olid kõigile nagu osapooltele näha, et ta ei saatnud neid kui pime koopiaid. Et kui varasemalt põhimõtteliselt öeldi meile, et aga mis see e-posti aadressi teatavaks saamine siis ikkagi teeb. Et võib-olla halvemal juhul inimene võib hakata saama mingit spämmi või sellist soovimatut nagu sõnumiliiklust. Siis täna nii RIA kui ka Euroopa küberturbeasutuste selline rusika soovituse reegel on, et e-posti aadressi lekkimine tegelikult praktika on näidanud, võib põhjustada loetud tundide jooksul automaatset lunavararünnaku nende e-posti aadresside suunal. Et kas siis lihtsalt nii-öelda õngitseda andmeid mingiks tulevikusstsenaariumiks või püüda realiseerida kohe konkreetne kahju, tekitada see nii-öelda võlts finantspettuse olukord, kus teilt hakatakse võltsarvetega raha välja petma või jällegi täiendavalt saadetakse mingi link, öeldakse, et teil on vaja omal süsteemi uuendada, klikake siia ja tegelikult sellega poetatakse üks pahavaratükk teile arvutisse, mis siis sisuliselt võib hakata näiteks jälgima kirjavahetust meiliprogrammist, kuhu te kirjutate, kes teile kirjutavad ja sealt õpitakse jällegi mingisugune olukord ära ja ühel hetkel nagu minnakse sinna kirjavahetuse vahele, mängitakse seda teist osapoolt ja paha on nagu kiiresti tulemas. Nii et e-posti aadresside avalikuks saamine nendele inimestele, kellele konkreetsel juhul see ei olnud mõeldud, tuleks täna mõelda ja arvestada kui ikkagi võimaliku päris tõsise riskina ja igal juhul need juhtumid tuleks siis meile teavitada. Ja mis selle mudeli juures siis veel hästi oluline on, et arvatakse, et kui meil ei ole midagi juhtunud või kui meil on midagi juhtunud, aga see on nii marginaalne, et me ei ole pidanud vajalikuks meid teavitada, AKI-t teavitada, et siis see jääbki nagu põhimõtteliselt õhku. Aga juhin tähelepanu, et ükskõik, mis teil juhtub, kas see on nagu tõsise mõjuga või ei ole nii tõsise mõjuga, te peaksite need asjad endaks ikkagi kirja panema ja mitte ei pea, vaid see kohustus on täiesti nagu olemas, et vajadusel inspektsioon, meie võime lihtsalt tulla ja tunda huvi, et ma nüüd lõpupoole näitan ka neid võimalikke intsidente või seda arvu, mis meil on raporteeritud, siis ega täna ausalt öeldes omavalitsustest tuleb neid käputäis ainult. Aga nagu me näeme riigi tasemel, kas või ka enda töös, et aeg-ajalt ikka juhtub. See on paratamatus, kas või see inimlik eksimus. Ja seetõttu, mul on ikka tõsine kahtlus, et kas teil päris kõik need asjad nagu igapäevaselt nii roosiliselt lähevad, kui need numbrid nagu paistavad. Et veel kord, andke teada, sest see teavitamine aitab ka meil võib-olla aru saada sellest võimalikust nagu järgnevast mustrist, et mis selline rikkumine suuremas pildis võib nagu põhjustada, et kui te ise võib-olla ei oska seda tagajärge kohe välja mõtelda, siis meile tuleb see info kokku, tuleb riigi infosüsteemi ametisse kokku, et sealt kujunevad juba täna välja sellised hoopis väga huvitavad nuansid, mille peale tavakasutaja ise tänasel päeval ei tulegi. Nüüd teen siis väikse vahekokkuvõtte
mida ma püüdsin teile selgitada, et erinevus siis selle andmekaitselise rikkumise puhul on see, et siin tuleb siis hinnata seda, kas sellest rikkumisest võib inimene kahju saada. Ehk siis see fookus on inimesel, sellel andmesubjektil, mitte organisatsioonil tervikuna. Et küberturbeintsident, infoturbeintsident, jah, see nagu hindab seda, et milline on selle mõju organisatsiooni tegevusele tervikuna. Aga nüüd see, kas see käsitleb isikuandmetega seotud selleks intsidendiks või rikkumiseks, selle määrab nüüd see, kas inimene võib sellest juhtumist mingit kahju saada. Et väikse hetke pärast ma neid olukorrad natuke nagu näidetega kirjeldan ka, et mis siis juhtunud on. Nii et ärge laske ennast segada sellest riski nagu nimetusest, et jätke meelde, selle risk on sisuliselt selle intsidendi juhtumi kontekstis kahju. Et mõelge sellele, et kui nüüd läks, näiteks saatsite kogemata valele adressaadile teise inimesega seotud mingi dokumendi, et sõltuvalt nüüd sellest dokumendi sisust, mis seal oli, et kas see oli teatud nagu selline taotluse rahuldamine või muu hüve või toetuse saamine, et see dokument sattus vale inimese kätte, et see õige inimene, keda see dokument puudutas, et mis see tagajärg sellel inimesel nüüd võib olla. Et kui te võtate kohe selle vale adressaadiga ühendust, saate kinnitus, et ta kustutab selle ära, eks ole, et ta ei tee sellega midagi, see oligi üksik juhtum, siis tõenäoliselt kahju selle inimesele ei olegi. Ja siis ma ütleks, et ta ei nagu kvalifitseeru selleks nii-öelda arvestatava kahjuga või riskiga intsidendiks, et tõepoolest sellisel juhul te meid teavitama ei pea. Aga te peaksite enda jaoks selle kuhugi üles panema, et ikkagi selline asi teil juhtus. Ja jällegi, see sarnane juhtum erinevas kontekstis või erinevas valdkonnas võib täiesti erineva mõjuga olla. Ma toon näite. Näiteks hästi levinud on, eks ole, praegu need lunavaranõuded. Saadakse organisatsioonisüsteemidesse ligi, krüpteeritakse seal serverid, andmed ja nõutakse siis raha selle eest, et me nii-öelda anname selle lahti krüpteerimisvõtme. Kui see juhtub näiteks mõnes tööstusettevõttes, ma ei tea, liivatootja, karjäär, eks, siis ja kui tal on varukoopiad olemas, siis ausalt öeldes ju inimesele väga mingit kahju pole, sest kliendid on üldiselt seal juriidilised isikud ja see andmestik on seal ka suhteliselt selline marginaalne. Aga kujutage nüüd olukorda, kui selline teenustõkestusrünne või lunavararünne tabab mõnda tervishoiuteenuse osutajat, mis tähendab seda, et kogu inimeste epikriisidele, haiguslugudele juurdepääs on täiesti halvatud. Andmed on kinni, haiglal tervishoiutöötajal puudub igasugune kontroll, ta ei saa andmetele ligi. Aga käimas on, eks ole, tõsised operatsioonid, päevad on planeeritud, mõne inimese nii-öelda elu sõltub sellest, kui kiiresti ta praegu nagu abi saab. Või toon teise näite, võib-olla mitte nii drastiline. Meil on Eestis digitaalse retsepti see nii-öelda kontseptsioon, retseptikeskus. Siin on olnud korduvaid juhtumeid, kus retseptikeskus on olnud tunde erinevatel põhjustel nii-öelda maas. Apteekrid ei saa inimestele retsepte välja, ta annab retsepti alusel ei saa rohte välja kirjutada ja ka arstid ei saa digiretsepti kirjutada. Ma tean, et on täna võimalus ka, eks ole, paberretseptiga toimetada, aga kui apteeker sellega midagi teha ei saa ja inimesel on jällegi selline, ütleme siis kõrgvererõhutõvi või mõni väga niisugune päevadünaamikale alluv haigus, et ta peab väga kindlate sammude järel saama ravimeid võtta, kui ta ei saa, jällegi probleem. Siin paar nädalat tagasi tabas ühte Düsseldorfi haiglat, seesama lunavararünnak ja üks patsient, kes oli kriitilises seisus, teda püüti toimetada teise haiglasse, see ajaline auk oli seal ainult tund aega, aga see patsient suri, sest ta ei saanud õigel ajal ravi. Nii et siin peab alati nagu hindama, et konkreetselt teie vaates, et mis selle juhtumi mõju on. Nüüd ma olen loetlenud mõned sellised võimalikud arvestatava kahju näited, kui need võivad puudutada neid olukordasid, mis ma siia ekraani peale olen kirjeldanud. Nii et selle osas siis eelkõige ma soovitaks teil alati nagu selle peale mõtelda ja konkreetselt leida lahendus, et akid, eks meid tõenäoliselt peaksite kindlasti teavitama, aga kindlasti teatud juhtudel ka inimesi endeid.
Sest jällegi küsimus, mida küsitakse tihti, aga miks me seda inimest teavitame, ma saan aru, ei taheta nagu paanikat tekitada ühelt poolt, võib-olla ei taheta, et see intsident ka nagu saaks sellise laiema kõlapinna, et alati teavitatakse asjadest meid siis, kui teema on jõudnud meediasse. Et me oleme ka ise mõnikord pikalt ootanud, et me teame, et juhtus, et ootame, et millal see teavitus tuleb, et läheb 3-4 päeva, läheb nädal mööda, 6. päeval tuleb meediasse artikkel, õhtuks on kõpsti teavitus ka meil. Et ei ole mõtet, et meedia on tänapäeval väga nutikas ja meil on väga nagu tarmukad tehnoloogia ajakirjanikud, et üldiselt need asjad ei jää nagu varju, millel on hästi tõsine mõju, nii et sellisel juhul ikkagi andke meile teada ja just see, et ka inimest teavitada ongi see, et kas või kui need samad e-postid likivad, eks ole, jällegi ütlesin, et hästi selline nagu basic näide, aga tänases kontekstis on see kahju, inimesele võib olla juba väga arvestatav, et vähemalt inimene teab, et ta selle e-postiga seotud kontosid mingis muus keskkonnas, et ta vähemalt muudab need salasõnad ära. Et isegi kui juhtus nagu konkreetselt ühe teenusega, siis inimene nagu vähemalt ta nagu võiks ka teistes kohtades oma need salasõnad ära muuta. Et selle mõte on see, et inimene saaks enda kaitseks ka midagi ette võtta. Siin meil on mõni loetelu ka sellisest riske vähendavatest meetmetest, et jällegi siin on sellist organisatoorset poolt, siin on tehnilist poolt ja siin kindlasti on ka seda teadlikkust ja koostööd ja koolitamist ja hästi oluline ka see, et inimesed teid võimalikult vähe küsiksid erinevate toimingute kohta, et ehk see protsess juba eelnevalt neile läbipaistvavaks, ehk need samad andmekaitse tingimused. Et kirjeldage ära, millist tüüpi andmeid, ütleme, teie vald või lint täna võib üldse inimeste kontekstis töödelda, need ei pea olema väga detailsel tasemel, üldpõhimõtetena ja inimene juba saab sealt lugeda, et kas või näiteks see, et kui inimene teil kirjutab, saadab e-kirja, et mis te sellega siis edasi teete, et kaua see kiri näiteks teie süsteemidesse nagu säilub ja nii edasi. Nüüd vaatame siin nüüd arvudele ka otsa, et aega pole palju jääd, teen lühidalt. Kui 2018 see teavitamiskohustus algas, mis algas maikuu lõpust, et see aasta oli selline poolik, aga võib-olla nagu kaks sellist võrreldavat trendi või tendentsi on siis eelmine aasta ja see aasta, et nagu te näete, need numbrid õnneks või kahjuks ei ole suured, aga jällegi, kui me kuuleme neid numbrid, mida näiteks Riigi Infosüsteemi Amet igakuiselt raporteerib eelnevate kuude kohta, et siis on nii-öelda tee on veel pikk kuhu minna. Küsimus ongi jah see, et kas eesmärk iseenesest ongi, et see number oleks suur, sest nagu ma ütlesin, et juhtuda võib, aga kui te hindate, et see kahju inimesele on sisuliselt olematu, et siis ta selle raporteerimiskohustuse alla ka ei lähe. Ja ma võtsin siis välja ka nüüd avaliku sektori versus omavalitsused, et siin avaliku sektori all on siis täna eelkõige ministeeriumid, ametid, inspektsioonid, et ma ei ole siis läinud nii-öelda detailidesse, et need allasutused, teatud koolid, eks ole, on ja samamoodi omavalitsuste kontekstis on siin ainult siis ütleme linna ja vallavalitsuses, et ma ei ole neid allasutusi võtnud. Et kui me vaatame, mis nagu riigis on, et need proportsioonid võib-olla ei ole päris õiged, et seetõttu ma veel kord meenutan, et kui teil ikkagi midagi on, siis pigem see teave ikkagi anda, sellepärast, et kui me ei tea, millised juhtumid teil juhtub, siis me ei oska võib-olla järgmistel üritustel soovitusi anda, ei oska teabepäevadel anda soovitusi, mida näiteks Elve Adamson täna teile ikkagi ka püüab anda, eks ole, kuigi ta võib-olla ei saa täna nii konkreetne olla, sest üritus on avalik ja on otseülekanne, aga siiski. Nii et selle baasilt püüame teile tagasi peegeldada, et kas või see pool oleks nagu vajalik. Ja siin on siis, kuidas need intsidendid siis kuude lõikes käituvad, et ausalt öeldes ega siin väga sellist ühist mustrit ei ole, et millegipärast selle aasta juulikuus tuli neid kõige rohkem, et ma ei tea, võib-olla inimesed pikas kodusoleku ajast olid niivõrd entusiasti ja soove ja tahet täis läinud, et nii-öelda sukeldudes täie jõuga tööprotsessidesse sisse, et võib-olla siis nagu vaatasid, et mingid asjad on vahepeal paigast ära loksunud. Nüüd kell juhtub, nagu te näete, juhtub kõigil tegelikult, et siin ei saa öelda, et ühes valdkonnas on neid rohkem, teises on vähem. Jah, me küll täna näeme, et riigi tasemel on välja koorunud ja koorumas teatud asutused, kellel millegi pärast juhtub rohkem. Aga neil on ka hästi suur vastutus andmetöötluse mõttes.
Ja miks juhtub? Et noh, on sellist inimlikku eksitust, eks ole, teadmatust, nagu ütlen, et dokument läheb sassi, vale e-posti aadress. No hoolimatus, need uudishimupäringud, jällegi levinud teema. Tehnoloogilises mõttes on põhjused tekkinud täna paljuski ikkagi sellest, et ei olda hoolsad nende tarkvara versiooni uuenduste läbiviimisel, siis on ründed infosüsteemidele, mis on paratamatus. Nüüd küsimus ongi, et kui hästi me oleme selleks valmis ja kui korrektselt me ikkagi oleme selle sama varundamise sisse viinud, millest ma varasemalt rääkisin. On õngitsuskirjad ja on ka need olukorrad, kus siis nii-öelda testitakse süsteeme päris andmetega. Ja kui see testimine süsteemis nii-öelda eeldab mingisuguse protsessi käivitumist, siis on juhtumeid, kus inimesed hakkavadki nalakaid teavitusi saama kas või e-postile. Et siis selles osas ka panen võib-olla südamele, et nii-öelda need päris isikustatud andmetega teste vältige, et kui teil on vaja testida toorandmeid, et siis vähemalt võtke sealt see isikustatud komponent küljest ära, püüdke nad ennevalt isikustada ja testimise üks kolmas soovitus on ka see, et kui teil on selline suuremahulisem tarkvara arendus, et ei pea alati andma andmeid välja nii-öelda endalt selle tarkvara ettevõttele või looma ühendusi, vaid võimaldage näiteks sellel arendajal toimida teie asutuse sees. Las tal on mingisugune nurgake, tool, arvuti, kus ta saab siis toimetada teie nii-öelda lokaalses võrgus ja saab siis seal vajalikele andmetele ligi. Nii, aga mina tänan, et läksin jutuga võib-olla küsimuste vooruga sisse, aga kuidas me oleme täpselt minuti pealt küsimusteni jõudnud ja siin oli mõtteainest ilmselt päris palju. Nii et kellel on küsimusi tekkinud selle käigus, andke käega märku, te saate jälle mikrofoni, et küsida. Kuni te oma mõtteid formuleerite, ma küsin ise. Siin kuu 2 tagasi oli juttu ühest intsidendist avalikult, kus siis selgus, et inimeste andmed koos sellise tundliku infoga, ehk siis, et mis teemal nad olid abi palunud, sattusid avalikkuse kätte. Aga neid inimesi sellest juhtumist ei teavitatud ja see asutus, kellel see juhtus, põhjendas seda sellega, et kuna sellest avalikkuses juba niikuinii räägiti, siis neid inimesi peeti teavitatuks. Me siin praegu ei nimeta asutuse nime, kes teavad, need teavad. Kas see oli õige põhjendus või oleks ikkagi pidanud nende inimestega ühendust võtma? Jah, nagu ma ütlesin, et need teavitusel ongi nagu kaks sellist vastuargument, et ühelt poolt tegelikult ei taheta, et see asi läheks suure kella külge, ja teiselt poolt siis nagu öeldakse, et jah, et kui just küll väikses nupukeses kuskil on teavitus tehtud, et siis eeldaks, et inimesed on saanud teada. Et meie seda konkreetset juhtumit sellises valguses ei näe ja minul teadaolevalt me oleme ka andnud selge soovitus, et need inimesed vist peaks ikkagi olema olnud teavitatud või vähemalt neid siis moel või teisel teha. Et jah, et me ei saa eeldada, et inimene loeb mingit spetsiifilist meediaväljaannet või vaatab asutuse veebilehte, kus võib-olla see uudis nagu korra nagu ette tuleb, et see oli jah tõsine intsident, et jah, ega see nagu jah, au ei tee. See otseselt puudutas ka nagu meid. Kas see on kõige tõsisem intsident teie hinnangul või saab mingisuguse teise juhtumisele tuua? Kindlasti ei ole, et jällegi need on meediast läbi käinud, et siin haridusasutustel oli dokumendiregistri selline, nimetame ta lekkeks või hoolimatusest tingitud dokumentidega kättesaadavaks tegemine, et kus on siis nagu kaasatud lapsed, eks ole, see nõrgem elanikkonna kiht ja erinevad situatsioonid, millised laadsed dokumentid seal oli, et ikkagi tavaliselt need on kõige selline sensitiivsem teema. Ja veel kord, et neid asju ei juhtuks, siis Oti ettekandest ma loodan, et te saite täna vajalikud märksõnad, et on lahendused olemas, et neid olukordasid ennetada, selle asemel, et tegeleda tagajärgedega. Nii, kas vahepeal on tulnud saalist küsimusi? Keegi ei julge midagi küsida. Jaa, palun mikrofon sinna. Nii, selline küsimus, et töötan vallavalitsuses, esitatakse teabenõue. Teabenõue siis vastavale kirjavahetusele. Kas ja millisel alusel
kuidas me peaksime selle teabenõudele vastama, ilma et me siis nii-öelda selle kirjavahetusega peetud siis eraisiku õigusi kuidagi rikuks? See on isegi küsimus tänase päeva teise plokki, eks ole, kus neid user case analüüsitakse ja tõenäoliselt võib-olla siis sama teema sinna konteksti ka sobitub ja lauda tuleb. Aga mis ma võib-olla lühidalt üldiselt ütleks, et on ka teatud intsidendid, mis on tingitud sellest, et inimest ei ole põhjalikult tuvastatud. Ehk siis näiteks keegi helistab teil valda, ütleb, et ta on justkui see ja see inimene ja tegelikult hakkab kangutama nagu naabri mingisugust dokumente, on see siis mingi kinnisasja vaidlused, sellised sarnased asjad ja on juhtumeid, kus ongi ametnik on õnge läinud, et ta tegelikult ei ole piisavalt siis nagu võtnud kinnitusi, et saada aru, et tegemist on sama inimesega. Et selles osas ka võib-olla telefoni õngitsemised võivad ka täitsa meie enda inimeste sellised pearu ja tüüpi vaidlused, et olge siis seal ka ettevaatlikud, et pigem kui on kahtlus, et küsigi teatud andmeid täiendavalt, mis te teate, mis teil selle inimese kohta on ja mida see inimene kindlasti peaks teadma. Nii, meil on nüüd aeg otsas, aga kes soovib veel küsida ja võib-olla julgenud siin praegu valjult küsida, siis vast saab pärast tulla vaikselt võtta varrukast kinni. Suur tänu, Urmo Parm, selle ettekande eest. Väike meene ka. Aitäh.